Лермонтов хьала, Лермонтов, шотландский. Хьавалар ву иза, хьалаьцча дукха берш буй. ТӀаьхьарий хилларш ду, эпсарш ду, Полло, Зиссерман, масала, кавказский тӀамера цӀерш хӀинца сайн дагайогӀуш юьзуш. Кхин хьалха тӀе чӀогӀа хилларш ду. Хьа, гена цара йина и традици юй, и дуэль, и хӀумаш дара, и цара юй. Хьала шайн мотт тухуш ду, и шоьга ма-аллара, ву боху аса, Василевский, Романовы аьлла ду, или дом Романов, Романов дом яц, гарла хьовш. Цу тӀехь и гӀиллакхаш хьала, и Пётр Первый, и хӀара гӀиллакхаш, керла гӀиллакхаш ловза. Церан хилла традицеш. Мотт вай, герз бехк, хӀун боху аьлча, уггар цхьа эхь, бехк, сий, яхь хила дезаш долу лакхара, эр ду-кх вай церан служащий, цу юкъахь иштта кхетам болуш хила ала гӀерташ ву со, кхеташ ву со бохучу. Иштта хӀаллакдина хилла церан хьалхе дина дуй. Цхьана хенахь хӀума хилла церан, монгол-татараш хьа а баьхкина, цара система а йина, и ду юха ас тидам байта лаьцна, кровавое рабство монголо-татарского ига дуй, иссушал саму душу русского народа. И вай хьалха дийцира, иштта хаттар дара иза дуьххьара юха. ХӀун аьттонаш, хӀун бахьанаш дара иштта, нохчийн къам, гӀалгӀайн къам цхьана дийнахь дуй, Сибрехь дика аьтту балар церан, хӀун бахьанаш дара? ХӀун хьелаш дара церан аьтту бина, и дара хаттар. Юха иза юха жоп даг, оцунна жоп дале, юха дагадайта лаьа суна, доцца иза хьала аьлла, дийцинарг дара иза, хьала аьлла, юха оцу хаттарна, юха дагадайта, зене ду цунна. Вай нохчийн къам а, гӀалгӀайн къам а Сибрехара дагайтар бахьана цхьа пачхьалкхан куьйгалхой хилла, бехке хилла ца Ӏаш, церан бехк бу, къамел долуш, масала, Сталин, Берия, кхиберш, амма коьрта бахьана, коьрта бух бу, оцу и пачхьалкх ша ю, оцу пачхьалкх шен система ю, и система, шена, шен дуьхьало еш долу къам дарий, шеца, шен хӀума лардан еш долу къам дарий, хӀинца модный дош ду-кх, идентитет олуш, шен дин, шен гӀиллакх, шен ламаз, шен маршо, шен яхь, шен оьздангалла лардан еш долу къам дуй, оцу коьрта, оцу къам дӀа а ца талуш, коьрта, Россия пачхьалкх къам дуй, Россия, цунна дӀа а талуш, шена лардан еш долу къам дуй, царна юкъахь да, и ду коьрта бахьана, оцу пачхьалкхо вай даимна хӀаллакдан гӀертаре, вай махках гӀертаре, иза, вай Сибрех, вай махках арадаха деза, вай къам хӀаллакдичи бен, шаьш бохучун кӀел догӀур дац, шайх дӀатарлур бац бохуш, цара дуьххьара и планаш 17-гӀа бӀешарахь дина хӀиттийна хилар, иза хаьа, тоьшаллаш долуш, элира шу иза дуй, 17-гӀа бӀешарахь Потёмкин вуй, оцу Екатерина шолгӀа императрица олуш хилла, и паччахь, Россин паччахь императрица Екатерина шолгӀаниг, вторая, цуьнан уллера стаг хилла иза. Цуьнан уллерчул чӀогӀа уллера Григорий Потёмкин хилла, Павел Потёмкин хилла, вукхун дегӀан кӀант, Кавказехь коьрта куьйгалхо хилла, Павел Потёмкин вуй. Цо оцу Кавказехь дуьххьарлера и шен цхьаьнакхетарш, къийсамаш дуй, хиллачул тӀаьхьа цо дина жамӀ ду иза, хӀара къам арлур долуш дац, вай бохучун кӀел догӀур долуш дац, кхузахь проблема, махка даккха дезаш ду, ялта дезаш ду. И жамӀ ду цо динарг дарий. Иза цунах долу тоьшаллаш, документаш шуна гойтур ду, шуна гайтар, гойтур ду. Шайн чӀогӀа дӀагойтур ду шаьш. ТӀаккха цундела, юха кхин а охкуш аса элира шуьга, и пачхьалкх, тӀаккха и пачхьалкх гӀертар хӀун бух бу, и даимна дуй, и пачхьалкх система иштта кхоллар хӀун бахьана ду, хӀун ду аьлла, оцу жоп луш, аса шуна масал далош, дӀо 19-чу бӀешарахь Россин пачхьалкх, Россин импери, массо а шен маршонехьа къийсам латтор долу къаьмнаш, Европе къаьмнаш, бале даьлла хилар, уьш атта Ӏош, гӀо деш хилар, я цара шайна атта Ӏош хилар бахьана долуш, хӀун бахьана ду те, хӀара ма чӀогӀа хӀара хӀун пачхьалкх ю те, хӀара иштта къиза, иштта маршонна дуьхьал, аьлла, и таллам бу, Маркс вара и таллам бу, охкуш, охкуш, 8-гӀа бӀешо кхаччалц и пачхьалкх кхоллаелла бух тӀе а ваьлла, юха, дӀа а вахана, юха цо коьртаниг жамӀ хӀун дара, и бахьана хӀун ду, оцу пачхьалкха, хӀара пачхьалкх 14-гӀа, 15-гӀа бӀешарахь кхоллаелла, московский пачхьалкх, Московия аьлла язна ду. А иза в кровавом болоте монгольского рабства кхоллаелла ю. ТӀаккха оцу къизаллий, оцу шен бохь дина къизалла, И шовинизм эр ду, хой, великая держава, пачхьалкх шовинизм эр ду, хьажал, этнический шовинизм, пачхьалкх шовинизм. И ю цуьнан бохьерг, и шеца догӀуш доцу хӀума, шена дуьхьал долу хӀума, маршонна яхь йолу хӀума, иза дерг хӀаллакдеш хьайогӀуш ду. И система иштта кхоллар, я башхаллаш, некъаш гойту цо оцу тӀехь. Секретная дипломатия 18-го столетия цӀе йолу цуьнан, шуна хьаьжча гур ду, ша юха-юха дуьйцур дац ас. Амма юха хӀинца и, цундела вай бохург хӀун ду, и пачхьалкх шен бухе дуьйна дара, и цуьнан шен фасадаш, цӀераш хийцина белла, и великий державный шовинизм бохург ду, и цуьнан бух, фундамент бух бара, иза дӀабелла бац, оцу заманчу дуьйна, и бух болуш бу, цундела вай къамна муьлхха шен къомал эр ду-кх вай, шен къомал, шен халкъ, шен мотт, гӀиллакх, дин лардан лууш долу къам ду, цуьнан кхерам бу, иза пачхьалкхехь дуй, цуьнан кхерам, цуьнан дахар, цуьнан шен къам санна дахар дуй, цуьнан кхерам бу аьлла, иза тӀехь дира, иза дӀадаьлла дац, цӀераш хийцаелла, цундела и бахьанаш ду цара даимна хӀинца тӀаьхьарчу заман чохь, шуна ма-гарра, тӀаккха уллехь йолчу пачхьалкхаш кхерам хир дара, и вайна цхьа кхечанхьа кхерам болуш ю, и пачхьалкх ю, Россия пачхьалкх ю, и бух бу цуьнан. Великий державный шовинизм. И дӀабаккха, кхин а, и дӀабаккхар бац, церан идеология, оцу идеологин тӀехь кхел йина, оцу гӀазкхийн къомана шена дӀа а гайтина, дуй, и гӀазкхийн къам ду гӀортор церан. Цара цунах пайда оьцу, гуш бу-кх, ара а болу, кхаж а тосу тӀаккха. Крым хьаькхча, чӀогӀа цунах хазахетта гуш дара шуна, шовинизм иза, чӀогӀа идеология, чӀогӀа яздина гӀазкхийн къоман юкъа. Ткъа шена дӀагайта цуьнан, ма-дарра цуьнан бух дӀагайта цуьнан, вон цуьнан, къизалла цуьнан, сий дацар цуьнан, кхерам къаьстина шен гӀазкхийн къоман цуьнан дӀа ца гайтча, и къам цунах дӀадер дац. Иза кхел йича а карор дац. Суд ю, суд бохург ду цхьа. Политический суд хир ю-кх иза. Нюрнбергский процесс санна, Солженицын бохуш вара цхьа яздахо кхин. Цо цхьа ша кхузахь эмиграцехь волчарна яздинера, советский Ӏедал дара цо дуьйцург, Советский Союз, коммунистийн Ӏедал. Второй Нюрнбергский процесс хила еза, вукхула чӀогӀа хила еза аьлла. Цо дозанаш коммунизм аьлла дара, а вай и дерг чу лоруш ду, хӀунда аьлча советский коммунизм — это тоже форма проявления этого великодержавного российского шовинизма дуй, советский народ, хӀара цӀе аьлла, цара дӀаяхьа политика яра, чулацам делча, иза оцу хьалха къаьмнаш долуш дийш дуй, кхечу пачхьалкх долуш хилча, иза великодержавный шовинизм яра, только Советский Союз, и интернационализм цӀе а тоьхна дуй, и духар, и хилла, церан обёртка эр ду вай. Амма иза хилла. Цундела вай и хӀума шордийр ду, вай великодержавный суд ю, еза, оцу Солженицына ма-аллара, второй Нюрнбергский процесс еза, амма кхел ю, иза интернациональный хаза боккха, масала, вай къам хилла ца Ӏаш, оцу Россия империно зуламаш дина къаьмнаш ду дерриге, Литва, Латвия, Эстония, Украина, вайна санна дукха ца дина, зуламаш, зенаш царна дина. Крым татараш, кхарачай, балкхараш бу, кхидолу царна хьийзина зуламаш дина къаьмнаш дара, и Польша дуй, церан суд хила еза дуй. Вай оцу агӀор цхьацца бахьанаш лелийра, там дахана, тохку луцуш, хаьа ду, вахана лелийра, цуьнан вай цхьаьний массерий хӀора шена, адыгаш дуй, 90 баьрчча деза 10%. Адыгаш хӀаллак махках ма баьхний цара, хӀаллакбина. Вайн духар ма буй чергазой. Йо, иза коьрта, массара цхьаьний дина, оцу тӀехь суд я аьтту хилийта бахьанаш лело дезара аьлла, оцу тӀехь лелара вай цкъачунна. Аьтту ца хилла цунах, но тӀехь вуна боху. И еза, и чий бен кхуза цхьа новкъа девлла дац аьлла хета суна. Амма юха муха делахь, и ду вай коьрта бахьана дийцар. Амма хӀинца юха а догӀу вай, вайн ма хаъара, вай, аса доцца ала хӀитти со муха нисдара ца хаьа суна, и хьалха иза дийцинарг дарий, цуьнан юха доцца жоп дӀавоьдура со. А хӀинца юха хаттар хӀутту вай, оццул 2-3 бӀе шарахь. Цхьа луьра дуьхьало йина, аьтту ца болуш, Россия пачхьалкх ю, цунна дуьхьало йина, мохк дӀа ца лаьцна, шайн ма дуккха шайн эскарш хьайогӀуьйтуш. ТӀаккха муха аьтту баьлла церан, цхьана дийнахь дуй вай къам дохна, Сибрех дахийта. Цул хьалха тхоьца дукха ма яц. 90 бӀе шо вай дуьхьало еш, мохк дӀа ца лацалуш дуй. Цара вай шайн дукха эскарш хӀаллакдина, цара вай хьа ца лацалуш дуй. А хӀинца цхьана дийнахь, тамашийна ду аьлла, хаттар хӀутту, кегийчу нехан хӀутту, массеран хӀутту. ТӀаккха цунна жоп луш дуй, вай цо ца хуучарна, цундела информаци хаийта лаьара суна, цунна тидам бахийта лаьара суна, аьтту балар бахьанаш дарий. Аьтту балар бахьанаш, ду оцу, хӀара ас ма-аллара, оцу, хӀара Советский Союз эр ду, Совет эр ду, иза великий держава шайна йизнера, хьалхара шайн импери дӀахӀотто гӀерташ, только цӀе бос луш эр ду, конечно, хьалхара политика ю, шайна жимма маршо ши хӀума дан гӀерташ ду, къам ду хӀаллакдар ду, и ду церан, ша пачхьалкх ду, церан шайн пачхьалкх, иштта кхоьллина система ю ду. ТӀаккха цара шуна ма хаъара, кхузахьа, хӀинца цара дуьйцуш шаьш Ӏедал, совет Ӏедал ду доккхуш шаьш, шуна ма хаъара, цара дӀакхайкхийна совет Ӏедало, шуна документаш тӀехь ду, иштта Ленин куьг таӀийна, Сталин куьг таӀийна, горцы, чеченцы, чеченцы, горцы Кавказа, иштта дӀайолу чеченцы, горцы Кавказа, нохчий хьалха билгал дац, а горцы, иштта шу даимна шу даимна паччахь Ӏедало хӀаллакдина долу, шу даимна шу маьрша дохийна долу, шу иштта аьлла цара йолу харц Ӏалашйина, хӀинца йолу шу кара ду шуна Ӏедал, шайн кхоллам да ду шу, шайн луъург де, шайн пачхьалкх, шайн гӀиллакхаш, шайн Ӏедал, шайн дин, шайн мулк дӀахӀоттае, дӀакхайкхам бу цара. ТӀаккха деклараци дӀаэца хьалха, нохчийн къомо шен мехкан да хила бакъо ю аьлла дуй. Иза дӀакхайкхина хилла, то есть шаьш цхьанне кепара, тӀаккха кхечу долчу Ӏедалшка хьаьжча, и шуна шайн мехкан да хила бакъо ю шун аьлла дуй. ДӀакхайкхина хилла. ТӀаккха юха иза хилла, юха шу мохк шуна дина харцонаш, паччахьо шуна харцонаш дуй, уьш шуьга дӀадаьхна лаьттанаш шу меттигтур дела. Иза хилла дӀакхайкхина. Дела шу, вай дукха мохк дӀалаьцна ма хилла, гӀалгӀаша дӀаделла хилла вай латтанаш дуй цу тӀе. Шуна хӀинца хаьар ду, вай дукха латтанаш дӀа а даьцна, гӀалгӀаша агӀошна станица ю, вай махка верге, иштта яьккхина ю, вай цигахь ду, дукха. А нохчий ярташ хила меттигаш ю цара, ягайш хила кхерчиг цига гӀалгӀашка станица яьккхина. Уьш йолур ду аьлла, тӀаккха шайн мехкан да хир ду шу, шайн вай нохчий ма ду, шарӀ, шарӀ Ӏедал хир ду, шайн бакъонаш, шайн мулк дехар ду шу, аьлла, иштта кхайкхам бина хилла, тӀаккха цунах тешна хилла кхо дуй. Кхетарш хилла цара, Ӏехор бу аьлла, ну, дукхахберш, я Ӏехабеллехь, я, ну, нейтрализовать белла дуй, масийтта агӀо ю цигахь Ӏеха массо а, ну, активно хӀинца, муха ду аьлла, оцу дӀакхайкхор дуй, тешаш берш хилла тӀаккха. ТӀаккха теша, теша, тӀаккха цхьана хенахь шаьш чӀагӀбаллалц дуй цара, совет Ӏедало цхьана хенахь, вай шарӀ кхераш хилийтина вай цӀахь, и 23 йолуш кхача вай шарӀ кхераш хилла, шайн конституци ю бохуш, шайн автономный республика ю бохуш, шайн автономный область ю бохуш, шайн Ӏедал ду бохуш, дуй, кеп лелийна цара. Амма шаьш чӀагӀ ма деллинехь, шайн чохь дуй, чӀагӀ ма деллинехь, и хьалха шайн политика ярий, дӀайолалуш, оцу пачхьалкхан политика шех тера долу ма хӀаллакдеш. Тайп-тайпана многообразие, разнообразие. Могуш пачхьалкх яц били, гӀазкхи пачхьалкх ю, унитаризм, шовинизм ю, великая держава. Цуьнан догӀу доцу хӀума ша система власти ю, цо хьакъ дӀадо. Я шеца и кхочуш ца деш волу ша Ӏедал стаг веана кхуссий ара вой, муха хуьлу цхьа сонах хеза. Так органический чуждый элемент уле эр ду, пачхьалкх вой, шен чиновник кхаьччи дӀацӀанвеш. И система ю, йо дуьйцу, и система 13 бӀе ша кхоллаелла, и оцу агӀор дерг, валли оцу кхечу къаьмнаш долу хӀума дуй, цуьнан долу хӀума тӀехь кхин чулацам ду, чулацам буй, цуьнан хийцабелла бац. Иза кхуза юха билгалдаьлла. Хьала 19-гӀа бӀешарахь Барятинский цара шайн, Воронцов шайн, шарӀ, шайн мехкан да хир ду шу бохуш, иштта горский судаш кхуллуш нах Ӏеха беш, иза лела цара а лелийна. Барятинский вуй, имам шен кхин бахьанашна хӀун хилла цара, юкъа дуста хаийта, дустийта боху аса. Шаьш хьалаьцча, дуьхьал вай чӀогӀа дуьхьал еш хилла, дуьхьал цхьаъ юха цара. Барятинский вуй, цо хӀун ду, дуьхьал Воронцов иштта. Хье шайн хир ду, кхайкхамаш Воронцов, а Барятинскийс, цо ша эцу меттигехь догӀна, горский суд эр ду, кхел ю, Ӏадаташ долуш, шарӀа долуш ду, иштта нохчий. ХӀокху, масала, ша книга ю шуна «Внешняя политика царизма 19-го столетия» аьлла, Покровский Михаил Николаевич. 1925-чу. Цу тӀехь ду цо, Барятинский политика ю цо, и вай доьхуш цара Ленин дарий, а меттигера йогӀна. Шу шайн Ӏедалш, шу шайн Ӏадаташ, шу шайн гӀиллакхаш дохуш суд ю бохуш дуй, тӀаккха цхьаболу нах буй, Ӏехалуш, сехьабовлуш, тӀаккха цхьана хан лелийна цара, тӀаккха хӀокху цӀий Ӏаночул хӀара хуьлуш ву, вай уьштаг хуьлуш, хуьлуш ву аьлла дуй. Иштта Ӏехадина цара, кхунна тӀехь шаьш чӀагӀделлачул тӀаьхьа цара шайн гӀалаташ, масийтта декъа, декъа тӀехь гӀалгӀазкхийн станицехь дӀачӀагӀделла уьш. Цул тӀаьхьа вай цара гӀалин прописка я, гӀали чу бахкар нохчийн бакъо ца хилла дуй. Цул тӀаьхьа, амма дуьххьара иштта Ӏехийна цара. Шаьш чӀагӀделлачул тӀаьхьа дуй, шаьш чӀагӀделлачул тӀаьхьа, шайн тешнабехк гучубаьккхина. Кхузахь изза ю, аса пачхьалкх ю, карладалар хӀун ду, система цхьаъ хилар. Оцу тӀехь долу хӀума дуй, фундамент системин цхьаъ хилар, тӀаккха и ша цхьа механизм ю, ша цо шех тар ду-кх массо а ма дуй. Хилийша, иштта кхузахь изза оцу тӀехь долуш ю, ткъе юха цара и дуьйна, юха и хьалхалера шайн оцу хӀуманна орамаш дуй, шайн пачхьалкх бух тӀе йолаелла, иза, и хӀуманаш ловзарш дарий, фасад, и шайн глина кепаш ярий, дӀайохуш, шаьш чӀагӀ бу тӀаккха, чӀагӀберш муьлш бу тӀаккха, цара хӀун дан дойтина. ТӀаккха уггар хьалха оцу махкахь уггар лоруш болу нах барий, махкахь бовзуш болу нах бу, уьш деза бу, цхьа цӀераш ду, тахана цхьаъ ховш, важа гуш. Оцу заман чохь 24-чу, 24-чу, 25-чу шерашкахь, масала, хӀинца шуна массарна а хууш ву, иштта махкахь массарна а вовзуш ву, Ӏовди-Ӏела, Али Митаев лаьцна, масала. Иза цхьана хьайн Деникинах леташ совет Ӏедал дарий, цунна цхьа объективно олу, гӀо а деш, даже Узун-Хьаьжа вара эмиратхой. Иза ма хиллий, аса шуна хаийта боху, и совет Ӏедал тӀедогӀу Деникинах леташ, цигахь доьгӀна цара аьлча, Ӏовди-Ӏела цара лоьцуш кхеташ хилла, но цхьа гӀалгӀазкхий бара, единый делимый, хӀокхара шуна маршо хилла ю бохуш хилла, вукхара единый делимый цхьа агӀо юьтуш цхьа Деникин вуй. Цундела цигахь доьгӀна, оцу Деникин дуьхьал летта, Ӏовди-Ӏела вара иза шен эскаршций. ТӀаккха Узун-Хьаьжа бохуш ву, Къилбаседа Кавказ эмират кхайкхина. Имамашна волчу хенахь тӀемаш бина, цуьнан наиб хилла а вара, цуьнан вицвеллехь. Иза оцуьнан союзехь хилла. Фактически цара облин хилла пачхьалкх яра. Имам-Хьаьжа вуй, союз, официальный союз хилла церан. Цхьаьна летта, аса шуна хаийта боху цара чу муха хилла хаттар. Иштта долуш яхьа, амма тӀаккха шариӀат, хӀара важа бохуш ма хилий цара. ТӀаккха шаьш чӀагӀбан болчу цара уггар хьалха шайна, уггар авторитетна берш бу, махкахь берш, и нах леца биллабелла уьш. ТӀаккха Нохчийчохь уггар Ӏовди-Ӏела лаьцна цара юха. Кхин берш барий аса ма. Масала, хӀинца махкахь вевзаш хилла Билла-Хьаьжа бохуш. Гайта, Урус-Мартановский округ олуш волу, цигахь къеди волуш, цӀе яхна хилла. Иза кхин берш дуй. ТӀаккха лаьцна 24-чу, 25-чу шерашкахь дара, иштта цӀе яхна махкахь бовзуш болу нах, нахана авторитет, махкахь бовзуш болу, нахана махкахь ма лоруш болу нах буй. И нах лаьцна цара 24-чу, 25-чу, 26-чу шерашкахь дуй. Мехкан барамехь, я район барамашкахь дуй. Уьш дӀалецна цара. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀун дина цара хӀинца? Вайша цул тӀаьхьа уьш, цара юха шайн совет Ӏедал чӀагӀдарехьа, шайн хӀума чекхдаккхарехьа дуьхьал йиташ барий хӀинца, хьалха ма даьллий вай долчу хенахь. ТӀаккха коллективизаци ярий, шайн мер дӀахьочу хенахь, эцачу хенахь цара. Вай 29-чу, вай 30-чу шераш дарий, 29, 30, 32, 33-чу шерашкахь, цара ечу хенахь нохчаш цхьацца меттигаш гӀаттамаш хилла, хӀунда дуьхьало. То есть, совет Ӏедало нохчийн къоман шайн массанхьа санна хӀума чекхдаккхарш хилла, нохчийн къоман хьакхарчу шу башхаллаш шайн лаамехь бохуш ма дийциний, ца хилла нохчаш дуьхьало еш хилла. ХӀеташ, цундела цара хӀун дина? Махка бевзаш, 24 дӀабаьхчул тӀаьхьа, эр ду-кх вай хӀинца, вай хьекъал, оцана округаш болу, уже кхин яртий округи, район масштабаш болу цӀе йолу нах барий, авторитеташ, авторитеташ, нах лоруш болу нах буй. Уьш дӀабаха болийна цара. ДӀабаха муха боху бу цара уьш дӀа? Оцу заманчохь кулакаш аьлла цӀе а тиллина. Кхетам шу, шайн идеологически база яьлла цара. ТӀаккха муха до цара? И чӀогӀа муха тешнабехк бу цара беш берг хьажал, йо, чӀогӀа доккха хӀума ду цара динарг. 20-чу, 80-чу, 21-чу шерашкахь вай оцу тӀехь тӀехь белхаш бина шуна гина ас, гайтина хӀинца вай дуьйцучу ма талламаш бина. Статистически массо а тоьшаллаш далуш цара бина тешнабехк гойтуш ду-кх вай. ТӀаккха Цу тӀехь цара муха дина. Шаьш хьалхе даре деш хилла цара, нохчашна классаш яц. Класс, кулак боху, классик боху ма ду, кулак мила ву? Шен нах бацарш волу стаг ву-кх кулак. Масала, цхьа крупный сельскохозяйственное предприятие уьш крестьянин вуй, шен наёмный рабочий сила из крестьян бацарш нах болуш дуй, а нохчашна хила ма баций уьш. Нохчашна дов цхьа наггахь цхьа исключение хила мега, дов цхьа, но целом нохчийн къоман хила бац, и цара шаьш массанхьа 18-чу, 19-чу, 20-чу, 21-чу, цул тӀаьхьа йолу талламашкахь хьабохуш ду цара, нохчашна юкъахь, гӀалгӀашна юкъахь классаш яц. Кхечанхьа ма аьлча, родовое общество, цхьатерра бакъонаш йолуш ду, там, таро йолуш йоцуш бу, амма бац, бацуш чохь бац бохуш дуй. Амма хӀинца царна нийса иза докладашкахь церан уггар бу боху, Сталина, Орджоникидзеш, Мировара, Кировс, массара даре деш ду, яц бохуш шайн оцу заманчохь дуй. Амма хӀинца шайн хӀума чекхдаккхаш, и вай шайн политика, шайн хӀума чӀагӀдар, шайн пачхьалкх юй, ас ма-аллара, и чекхдаккха, шайн дуьхьал йолу нах дӀабаха ма безий цара, цхьа бахьана а леха дуй, дӀабохуш хилча, просто дӀабаха. ТӀаккха цара теори ю, Нохчийчохь дуьйна, кулакаш бу, классаш ю, классаш ю. И ю аьлла, ю бохуш берш, муьлха хьенан гӀонца ду бохуш ву ша. Вайна юкъа нах карабо царна, селхана шартахь, ликбеш яхь ду, юкъа нах карабо царна, и книга, и докладаш язъеш ду-кх вай. Статьяш язъеш вайна юкъахь. 28-чу, 29-чу шерашкахь, «Революция и горе» журнал ду шуна. Оцу тӀехь вайна юкъара болу вай, кегий нах бу, Ӏехабелла нах бу, цара, кто говорит, что вот есть класс, а класс, ну, и бу. Белхи иза форма классовой эксплуатации бу, белхи бу. Форма ден эксплуатации богатым родственникам своих, бедным родственникам. Или белхи, или вот и форма эксплуатации бу. Масала, цхьа масал ду, ас далуш дерг дуй. ТӀаккха иштта и делахь а, хӀинца и терахь а 9-10%. Гриценкос 10%, исс, я даже 11% яла моьтту, доцца аьлча, 9-10%, 11% тӀекхаччалц нохчийн къоман, нохчийн процент кулак ву боху, аьлла, иштта дуй. И боху ду. А оцу политика ма хилли, ликвидация кулаческого класса, и 11% дӀаваккха веза боху ду, хӀинца. Ликвидация. ДӀаваккха веза, махках ваккха веза, я тоьпаш тоьхна, я цӀера ваьккхина дарий. И идеологический база яьлла иза тӀаккха ас боху, и царна, и уьш язъеш хьалхабалийша вайна юкъара нах хилла, вайна юкъара буй, цара Ӏехабелла кегий нах буй, цхьа даржо ма йолу дуй, и статьяш язъеш. Ю хӀара, ю важа ю бохуш. И база яьллинчул тӀаьхьа, тӀаккха цара 29-гӀа, 30-гӀа, 31-гӀа, 32-гӀа, 33-гӀа, 44-гӀа шерашкахь ду, 35-гӀа шерашкахь ду, оцу заманчохь юьртан тӀегӀан тӀехь масштаб, сага йолу, дима нах, лоруш болу нах бу, хьа а лоьцуш йолу, хӀаллакдина, яц. Масала, тхан юьртахь, 1933-чу шарахь, январехь 50 стаг лаьцна. Оцу юьртахь. Просто дешна бу, авторитет ду, нах дагаваьлла, шу де еза Далла, аьлла, кхин хӀума дина бу, просто авторитет, дика стаг вуй. Дика стаг. ТӀаккха ярлыкаш луш, кулакаш бу, кулацкий, мульский авторитет, и важа ю аьлла. Царна ас хьалха дийцира, тхан деда, ши деваша ву иштта лаьцна. Оцу. Тхан дедеваш цхьаъ жима хьалхо лаьцна, тхан деда, цхьа дедеваша, оцу январехь, оцу 50 стагах юкъахь ву. Ас и тхан юрт боху, и санна, тхан юртахь санна, кхин а сов хила мегаш ю, жима кӀезиг хила мега. Иштта и цхьана дийнахь хир ду иза. И цхьана шина дийнахь ду, хила хӀума ду иза. Царах цхьаннех хӀун хила хууш дац, тхуна тхайчарах хӀун хила хууш дац, и тӀаьхьа хӀарца вай коммунист Ӏелла доьхна, тӀаккха уьш тоьпаш тоьхна, тройкаш сацамаш а беш. Кулакаш бу бохуш дуй? Тхан дай дийнахь язде, кулацкий авторитет. ТӀаккха бух луш ма дац, цига цуьнан, цхьа говр хилла цуьнан, кхин совдаьлла хӀуманийн бух бух нохчийн хилла ма дац. Аса иштта харц цӀераш дохкуш. Решение троек дуй, хӀун ю, конвейерным способом дуй. Ахь тоьхна вай оцу шерашкахь дуй, вай омха бу боху нах, жимма авторитет, кхетам йолу нах, цхьа жимма хӀуманна тӀекхуьу болу нах, ахь аьтта цара. ТӀаккха юха Масала далур, мел, масала, цул тӀаьхьа 37-гӀа, 18-гӀа шарахь и дукха чӀогӀа дуьйцуш. Цара лаьтташ хӀаллакбинарш, оцун акцент ю, лаьтташ Аутарханов Ӏабдрахьмана дуьйцу. Цул тӀаьхьа шайх тешаш болуш, шайх Ӏеха а белла, шайн Ӏедал ду, амма жимма цхьа кхетам болу нах бара, яхь йолу нах, цхьа совет Ӏедалехь Ӏехабар ма хиллий, царах Аутарханов Ӏабдрахьман ву, царах Хьасан Исраилов ву, царах хилла кхин а бу, масала, Мамакаев Мухьаммад ву, цара Ӏедалехь Ӏехавелла дуй, цара чӀогӀа цхьа буьйса болуш кхиберш. Уьш берриге а вай хӀинца ХӀунда цара гӀуллакх деш делла, хӀун ю, церан работникаш эр бу, нохчий бу. Буржуазный националист аьлла цӀе а тоьхна. Нохчашна цхьа жимма Ӏехабелла белахь, амма кхидам шу. Кхетам болу нах бу, доьгӀна уьш хӀаллакбина, уже шайн аппарат дуй цигахь болу бах, советский нохчий бу, и гӀалгӀай хӀаллакбина. Цара дуьйцуш Ӏеха а белла, цхьана хьайна кхара дуьйцуш бу аьлла, муха дара хӀинца цхьа жимма тарбала, амма шайн дуьхьало ян мега аьлла хезаш болу нах бара царна юкъара. ДӀалецна цара юкъачунна Аутарханов Ӏабдрахьман ву шуна, Хьасан Исраилов ву, Аутарханов Ӏабдрахьман 38-гӀа шарахь лаьцна, и чу араваьлча и ведда ваьлла, Хьасан Исраилов иштта ара а ваьлла, иштта лаьмнаш бахьана ву иза. ТӀаккха и хӀума дан волчу Асланбек Шарипов, ваша Майрбек Шарипов дуьхьал ваьлла. ТӀаккха масала Хьасан Исраиловс Аутарханов Ӏабдрахьман хӀокху книги тӀехь. Кху тӀехь ду моьтту цо, шен мемуарашкахь ду убийство ша чечено-ингушского народа. Хьасан Исраилов вара, цо бина кхайкхам. Шу тхан къам дуьйхьна хӀаллакдеш ду, царах дуьйхьна кулакаш буй, цӀераш тохуш тхан къам хӀаллакдеш ду. Шу Ӏалашо тхан къам хӀаллакдан аьлла ю аьлла, ша цхьа жимма а шен кхетам болу стаг, яхь йолу стаг, шен къоман бала болу стаг шуна дуьхьал ца ваьлча ца волу аьлла, иштта заявлени дина аьлла, тӀе тоьхна ду-кх цо, шуна хаийта боху. Ну, аса дуьйцуш дерг факт хӀун ю, цигахь, и хӀинца аса дуьйцуш дерг оцу Хьасан Исраилан заявлени тӀехь ду, иштта къам хӀаллакдеш ду боху дара, тоьлла болу нах хӀаллакдеш бу, цхьа цӀераш тохуш. Молланаш буй, кулакаш буй бохуш. Шу Ӏалашо тхан къам хӀаллакдеш ду аьлла, и царна муьтӀахь хилла, церан дешна волуш стаг ву Хьасан Исраилов, я царна чӀогӀа тешаш хилла волу стаг ву иза. Иштта кхиберш хилла. ТӀаккха и йолу дели, цундели и бахьана Сибрехь дигна бахьана хилла, Аутарханов Ӏабдрахьман ма-аллара дуй, иза долуш ду. Цу тӀаккха и маневраш йо, ученеш баьхкина аьлла, и эскарш дара, чу теттина цара, и Нохчийчоь дуй. ТӀаккха нах Ӏехош хилла. Цхьаболчаьрга чу я хууш хилла бо. Эли, ну, даьржина хабар хилла, амма цара нейтрализовать деш хилла. Цхьа шайна юкъахь нахана авторитет болу нах буй. Шун Божедомов бохуш вара вай цхьа профессор. Нефтяной иза хьехархо вара. Божедом вара, когда Украина цундела чӀогӀа проблема выселения бохуш, язйина «Импульс» газете статьяш яц, ма Сибрех дигара. Цо иза оцу яц йира, цо соьга чӀогӀа, мила вара, архив яри, архив, цига веана вара, цигахь дуьхьал хилира суна, цо иштта цхьа вега а вера, дӀа а схьа а хилира, масала, дийца ца вара, цо соьга дийцира. Ма чӀогӀа йоккха харцо, ма букъ тешна бекъ бу шуна. ЧӀогӀа секретный особо папки чу бахара цхьана, хӀинца гал ма валлалц, дешна ша. Цхьанхьа местный НКВД йий, цо доклад йина боху, дӀо хӀокху Элдит даьрна, Сибрех дуьгуш ду аьлла, нахана хӀун де аьлла. Ас район ца олу цӀе. Хьакъ дуй? ТӀаккха лакхахь болчара хьан ахь доуьйту хабар. Поручить. Цхьа лоруш нахана авторитет волу стаг вуй, цуьнга поручить, хӀунда цуьнан цӀа дан аьтто бе выделить на постройку дома. ХӀокху нахана дуй, цо Божедомас дуьйцуш ву со. ТӀаккха хӀокхара цӀено де тӀедуьллу оцунна. ТӀаккха важа цӀа дан волло, тӀаккха. Нахана, Элдит ма даьржина, дӀайна цӀено деш белахь, вай ван хӀу ца хууш ву иза. Кхайдеш аса боху. Иштта шайн цхьа спецмероприятеш еш. А церан и Ӏедал хилла, и хӀума дуй, и хӀума дан, и цхьа фиктивный хӀумаш деш, и хуьлуш дуй. Ас нейтрализовать, тӀаккха даже хилчи, хууш хилчи, хӀума, Делахь, вай дуьгуш ду, вай цхьаъ дан деза, хьалхе дуьйна, цхьа тӀедан, цхьа некъ бан, цхьаъ дан. Нах ма ца хилий вай. ХӀаллакбина хилла. ДӀабигнарш ю боху. Вай тӀе шо. Болахь, байлахь дисина къам хилла вай. Я дуьхьало я стаг ца хилла, аса хӀинца и ца хилла важа хир дара боху дарий. Эццахь аса дуьнен дийнахь лаьцна, тӀам армехь хилла, бакъ. Цундела ма бу шайн бехк гуш ца баккха. Вай хилла боху лахдан. Ас со даимна ас хӀун боху дӀо олуш хилча а лакха ас и дан деза, важа дан деза бохуш дара, и цигахь церан тешнабехк гайта дуй, цара бина тешнабехк гайта, и вай тӀам тӀехь хилча терахь хьагулде олуш ву со. И цара вай муьтӀахь хила гайта, кхидам шу? Амма цара вайн бина тешнабехк гайта, кхидам шу? Цхьаберш хьа а дийрина, царна хьаставалархьама дуй? О, тхо хӀара хилла боху, оправдать деш дуй. Мила оправдание? Мила бехказа дийр, бехказа уьш бу бийраш берш. Церан тешнабехк хьагайта, вай массара хьалха ас аьлча де туха нисделира суна. ТӀаккха массерий вай Сибре дӀабаьлча цӀераш дӀаязъе еза, хӀолламаш бо беза, чарташ до деза, аьлла, иштта элира, цу тӀе туха лаьа суна, массо а вай тӀам тӀехь дӀавайна, массо а юьртахь дӀавайна стаг вуй тӀе, цара дӀахьуьгна вайна стаг. Мел хилла, массарна и церан цӀераш хьагулъе еза. Хьан и уьш ахь багар, ахь хӀитто беза, Дала декъал бойла уьш, Дала гечдойла царна. Амма царна хьестабала, тхан бара хӀоккхул бохуш дуй, амма царна бехк кховдо. Церан бина тешнабехк гучубаккха юха боху. Хеташ хӀокху. Гулдала гул, вай и список, и хӀумаш гулъеш со а ву, вай юьртара фамилеш, хӀумаш тӀаьхьаваьллеш, кхидолчу со цӀахь велахьара ма, сан хӀунда хьалхе дуьйна муха дара, хӀинца шоьга боху дерриге вай республика масштабехь. Даре, тӀаккха и цара вай юртахь, вай махкана дина, и вай хӀаллакьхиларш, масштаб республики вай къоман тӀехь динарг, юха оцу тӀам тӀе дӀабойлуш, амма ас шоьга юха боху, билгалдаккха лаьа цара бина тешнабехк гайта. Вай Ӏедал дуй, вай цара оцу, Россия Ӏедал дуй, Совет Ӏедал бина тешнабехк гайта. Иштта дина-кх вай, дуй? ТӀаккха иштта бина-кх, аьтту баьлла-кх церан тешнабехк. Иштта аьтту баьлла. ТӀаккха юха хӀун ду? Митинг ю аьлла, нах хьагулбелла. Цхьана хенахь, цхьана секундехь дуй, иштта ученеш баьхкина боху нах буй, чу а хӀиттина, нах тӀе хьошалгӀаш дерг меттигаш ма хилий цига. И тӀаккха вай нохчийн Ӏедал мел тешнабехк бу, злоупотребление гостеприимством, а? ХӀара кхозлагӀа тешнабехк бу. Хьоьца, ахь хьошалгӀа а дина, яа ма луш, нах бу, хӀунда кхуьй, дӀа ма ван, тӀе автомат, пуль, йо. А хӀун дина, дӀагайкхина, маьждиге, клубе, тайп-тайпана, 15 шо кхаьчна, дуьйна хьалха соцуш, цхьана 23 февраля, цхьа мероприятие, цхьана хен дуй, 23 февраль ду, хьанна кхаьчна, дина арми бохуш дуй. Хьагулбелла, гӀарчаш аьлла дегӀана, эскарш гобина. ДӀо цӀахь тӀе хӀоттийна хилла церан салтий. ХӀора доьзал дӀаязбина хилла, массо а хьалха учёт еш, мел ву, мичахь ву дуй. И шаьш 43 шарахь бахка а баьхкина, шаьш доккхуш долу хан массо а мичахь ву, зӀе мел ву, дӀа а яздина дуй. Царна арх аьлла, хӀо цӀахь болчарна тӀе герз лаьцна, дӀочарна юьртана го бина, оцу меттигна го бина, пулемёташ тӀе йитина дуй. ТӀаккха гохна, доьзалш цӀахь бисна, зударий бераш цӀахь бисна, хӀо меттиг, меттиг тӀаккха оцу пулемёт тоххала. ТӀаккха эцига хӀун ду, Дела хьакха, массанхьа царна дуьхьал вайна, цара руш ахьа а, уьш шаьш бисна бу, кхетий шу ас бохуча? Дохун цара дуьхьал вай мо летта хӀунда ю, тӀаккха дӀо цӀахь берш дуй? Доьзалш буй? Кхоц бел меттигаш хилла цара, да, дуьхьал вала собар ца тоьхна. Но цхьатерра массанхьа оцу хьоло кхетам олин баьхкина хӀаринца, дан хӀума ца хилла-кх, дӀо цӀахь болу цара. Бераш бисна, зударий бисна цӀахь. ТӀаккха дуьхьало жин меттах ван, тӀе пулемёташ тӀе а лаьцна, Ӏаш хӀорш бу. Кхетий шу? Иштта хӀо дуьненна тӀе цкъа а цхьаммо пачхьалкхо ца бина тешнабехк бина, дистар мегар дац. Ӏаламат чӀогӀа, кхуззамца шун узурца тешнабехк бина вайна цара. ТӀаккха юха ас новкъа дӀадоьлхуш дарий шуна хилларш хаьа цига дуй? Дийца дуй, хилларш хаьа. Цига дӀадоьлхуш цара скотский вагонаш ю цу чу хийцина. Оьзда нохчийн къам дуй? Царна юкъа вай дозанаш долуш, оьзда дозанаш йолу къам ма ду, хӀорш санна ма ца велла вай. Юха дӀа а бигна кхаа республикехь, оцу и шуьйраш Ӏайш йила ахьа а хийцина. Цхьа а кечам боцуш. Тхан ненан да меттахь. Тхан ненан ваша тӀам вайна ву. Тхан ненан кхоъ деваша ву. Тхан ненан дела, тхан ненан ачи кхоъ деваша жимма тхан ненан да. Тхан дена воккха хилла ненан да. Могуш воцуш хилла. Ӏуьйранна хьан чу а лелла тхана гӀайла тӀе бигина бу тхана. Нах дуй цига, цаьрга хьалаьццала, ярташка Ӏаш берш бу цаьрга, дан нохчий. Нах кхуза гӀайла тӀе берш учёте а эцна, чу лелхаш дуй. Буьржа лейтенант ву бара, хьалха тхан нана гӀазкхи мотт хууш яра. 80 шо хилла цунна. Сатосуш, хьан чу лело. ГӀазкхи салтий чу баьхкина, шкаф чу лелош яа ма йий. Лело, везна бага етташ вуй, везна ненан кхинан мила бу. Ткъа тхан ненан да меттахь хилла, цомгуш хилла. Иштта, яра, хӀунда аша лело, иштта. Иза за измену Родине, яра. Ара ду, вай боху ду, вай шен цхьаъ бен воцу кӀант там дӀа, шен кхоъ ваша цигахь ву. Боху хӀунда. Не знаю. Приказ Верховного Главнокомандующего товарища Сталина, дӀадирзина. ДӀабахана шуна хан цигахь дуьйна. Чулактау бохуш, Каратау, Казахстан, Джамбульской области. Цигахь цхьа эн барак, немцу, айн военнопленныш буй, тӀе бийсар буй. Уьш чохь лаьттина барак ю бахана. И тхан ненан да цига дӀаваьлла. И тхан ненан да дӀаваьлла цхьа аьлча цигахь, вот, и тхан ненан да, уьш дӀакхоьхьуш бу бара, пурбанаш тӀехь буй, дӀабохкина диг йолчу. И тхан ненан да дӀавуьгучу хенахь. Азимов Висхан аларх цо, и фургон тесна, и декъе хьагулдеш дуй, шен кертара лелаш дуй. Хьа да, и дӀабахана. ДӀавелла ийна, 43 шо ду иза. ТӀаккха шуьга ма-аллара, тхан ден агӀор берш Киргизехь хилла. Казахстанехь хилла, ну, тхан шина вешин тӀехь хилла, дӀаяьлла. И тхан ден ши ваша хӀокху цӀахь вийна сан, 32-й, 3-й год. А цуьнан церан доьзалш берриге, уьш берриге 27 хилла, уьш Сибрехке, кхуза Джалалабадской область, Кок-Янгарехь. 45 шерашкахь, мацалла цамгар дӀабевлла. Зударий, бераш берриге дуй церан. Я сайна дийцахь, иза массара а гой, массеран цхьатера хилла хӀумаш ду. Кхетарий шу? Цхьатера хилла хӀумаш ду. И хӀума вайга дийца мегар дац. ЦӀелла вай нохчийн къоман история хилла дац, я цхьанна къоман чу кхачо йина а яц. Так. Иза кхачо йина яц. Йо, де цига, иштта де. И нах вайн цара ду. ХӀунда аьлча сан терахь ду. Ас шуьга терахь тӀехьа статистика юй, цу тӀехьа хаа ма цара, масала, хӀара Круглов бохуш хилла, министр внутренних дел. ХӀара 46-чу шарахь вай цӀа дахкале цара хӀоттийна проект ю, зорбанехь ю шуна, документна гур ю шуна, хӀокху тӀехьа. Вай мел ву Сибрех вуьгучу хенахь, нохчий вай 500 000, 523 стаг хилла. А 46-чу шарахь, 1946-чу шарахь, 56-й годехь, цара дӀаваьлларг 200 000, 296 стаг ву. Итак, 522 301 Сибре дӀавигна. 239 670. ДӀаваьлла виснарш 280 631. Лам лекха бу аьлча ломах, аьлларг аьлла доцу дела. ХӀорда кӀорга бу аьлча хӀордах, аьлларг аьлла доцу дела. Ломал лекха, хӀордал кӀорга, нохчийн бала болу дела. Со мотт сецна висна хӀинца, аьлларг аьлла доцу дела. Вай дегнаш а, вай кешнаш а цкъа бух дохур долчу Дала, цкъа бух боккхур бу-кх хӀара нохчийн къоман беза бала. Иштта ойла йина ас а, кхачадича дош а, аз а, кхачадича дегӀ а, са а, Деле лелха дезна са а. Хьоьга деха хьакъ а волуш, доьхуш вац со, везан Дела, хьуна хьалха бакъ а волуш, доьхуш вац со, везан Дела. Байлахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везан Дела, Жоьлахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везан Дела. КӀур хаьттачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везан Дела. ХӀу хаьттачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везан Дела. Тхан массеран кӀур хадахь а, хӀу хадахь а, везан Дела. Тхан къонахий хӀу ца хедахь.